Anai ayŏng adơi kiăng kơ xe hoa. Kiăng kơ xe hoa anŭn. Xe hoa anai. Ayŏng adơi ĕp hă. Hoa mơ̆n anai ta. Anai anai ayŏng adơi kơ ĕp kơ hă. Anai ayŏng adơi, xe hoa anai. Kơnơ̆ng lĕ yơh. Tăk lĕ kơnh tơ̆ng, ta kơ sai kơnh hơi. Khó, khó được không? Tŏng tơ nao anai kơ tui. Nao anai kơ pơ anai. Rai tơ čăm ayŏng adơi. Sek lăl lưng. Đoh lĕ, mă čŏk đoh lĕ, mă. Ia, rô đĕ. sĕt ôh ayŏng adơi. Abih rơ̆ng, rơ̆ng rơ̆ng. Lĕ pơthâo ayŏng adơi hŏ, anai thoai hua. Tơlơi hơdip ană Jrai ta djơ̆ anŭn blan thŭn ñu, tơlơi blan anŭn kŏ blan yơh, kŏ blan djơ̆ plai. Jrai ta tơlơi pơtar, pơblang. Anai anŭn sĕ, rai tơtah sĕ glưh, glưh hăn. Ayŏng adơi ĕp hŏ, sĕ hŏ.